用くださいましてありがとうございます。この電車は三宮行きです。次は計算科学センター神戸動物王国富岳前です。子ども病院北埠頭方面へは市民広場でお乗り換えください。国際会議場、国際展示場、ワールド記念ホールへは市民広場駅でお降りください。This train is bound for P01 Sannomiya Station. The next stop is P08 Keisan Kagaku Center, Kobe Animal Kingdom, Fugakumai Station. Passengers going to Kitafuto. Passengers going to the International Conference Center, International Exhibition Hall, or World Hall should get... だと木の高いところで葉っぱだけ食べて暮らしてるので、なんで全然葉っぱの野菜だけでも。そら餌がいいそうだな。動物園。もうこんなにな。アメリカブロックマって。出た？ああ、いるいるいる。アウトサイドパーク。こっちこっちこっち行こうこっちこっちこっち。終わりやって、おしまい。ごめんね。ごめんね。かわいそうやけど、きりないわ。